Večeras je Zvezdan Slavnić ušao u brutalan sukob sa svojom bivšom suprugom, sa kojom je 13 godina bio u vanbračnoj zajednici. Kada je pomenula da je dobila blagoslov od njegove ćerke Sare i majke. Naime, on je ušao u crveno, te je počeo da divlja po Beloj kući, nakon čega su ušli do sada neviđen i nikad žešći sukob. On je posle nekog vremena razmišljanja došao do Aninog kreveta u kom je ležala, te je ogolio dušu i priznao da, kako on kaže, crkava zbog svega što im se dešava, te je čak izronio reku suza. Nakon što je lio suze pred Anom, on je otišao u hotel Zadruga, gdje je bila Anđela Đuričić, te je odmah legao preko nje i kod nje pronašao utehu u zagrljaju.